ליבי ושרי רננו ממך גם ציפור מצבי לא כלה ששתה אפרוחיה מזמנך נצפור מתי אלוהי אורי ממקבך מעיין ישיתו גברות יעפה גורי ומחי חי ראי אלוהי בציון נשמע תפילתי המדינה חוסלה בינינו ובינינו שמיה וכידו יום בחצריך מעלה בחרתי סטופה בבית אלוהי מדבר לרשע כשמש ומרי אלוהים חן בכבוד ייתן אדוני אלוהים התולות עם ביתם יזע צבאות אשר אדם מודיע בה וידבר אדוני אל משה למוצא ואת בני ישראל עליהם את קורבני לחמי לאישה הירח דיבורי תשמעו להקריב לי במועדו ואמרת להם זה האישה אשר תקריבו לאדוני כבשים מדי שנה תהמים שנעים היום עולה תמיד את הכבש תעשה בבוקר ואת הכבש השני תעשה בין 40 מעשרית היפה סולת למחבל ולמי שבנקתי לרעיתהן עולה תמינה עשויה בהר סיני לריה נמוח אישה לאדוני ונזכור ויתהי לכבש האחד בקודש אסר לזר שלך לאדוני ואת הכבש השני תעשה בין 40 עשירית היפה בהר סיני לריה נמוח אישה לאדוני ונזכור ויתהי לכבש האחד בקודש אסר לזר שלך לאדוני ואת הכבש השני תעשה בין 40 כמנחת הבוקר ותזכור תעשה אישי ינוח אדוני אתה אדוני ואינו שכתובה בנו לבדך תקדש כך לך סמים נטפו שלט לכם נזמים ובדיה ועשית אותה כדרנו גם עשר ונולדת קודש ושחקת ממנה נגנתת ממנה לפני העדות ואלמועד נשאי ואליך שם הקודש קדשתי לכם ונאמר בקתי על המרון כתורת סמים בבוקר והייתי תירנו בעמל ובעמל כדורת המפני אדוני לדורותיכם תנו רבנן בדומה כדורת כצד 3 מיליון ושיבוש ולבנים מיובה 3 מיליון ו75 כמניין דיבר נחמה מדי בכל יום מחזיתו בבוקר מחזיתו בערב שמנים היתרים שמהם מחזיתו גדול ומהם מלחמה ביום הכיפורים מחזיר אני מחדשת בערב יום הכיפורים כדי לקיים מצוות דקה מן הדקה ואחד 10 סמנים היובה ואלוהיהן הצורים והציפורים והחמנה והלוהים הקשיים שימנה מור פסיעה ושיבולי נביך כל משקל שעה זמני הכל שעשה כדורת שעבורים כאשר שרק בידי כפריסין צייתרם כבינתנתה ואם לא מצא כפריסין ממחמה חימה ציפרה סינוי רוע מלא עשר כל שורי בינתן ואומר אבי כיבד עלי כל שרי נתן בדבש בסלה ואם חסר אחר מכל סמא מנה החיה מדעדי מקברה אחת לשישים שאישה היית דבר שחיים ועד ומעוד מקברם אילו היה נותן בה קורקור של דבש אין אדם יכול לעמוד מפני דרך ולמה להביא בדבש מפני שכתוב אמרה כי כל שעור וכל לבש לא תקדימו ממינוי של אדוני אלינו ישועה למחד בבת בצלה נציב ימנו גם לנו כל צלה נציב לשעת עבודי הבא אדוני יושיע מלכת מותו שבנו אדוני לכוון השובה חדש ממנו בקדם ועמל אדוני מנחת יהודה בירושלים כי מעולם שני קדמו להיות יחדך אדוני כאשר יחדו לך אשר שביתך ונכנסה שם שכחלו שם שמה יואב תהילה לדוד אר ממך אלוהי המלך ואברך שמך לעולם ועד בכל יום חייך אבל שמך לעולם ועד גדול אדוני מולה מאוד לגדול אדון חקר דור לדור ישבח מעשיך עבודך יגידו על כבודותיך ודברי נפלותיך שיחה ועזור עבודך יאמר ותך ספרנה זכר אדונך יביעון וצדקתך יראינו חנון ורחמו אדוני רכבים ולחסד ואדוני לכל ורחמה וכל מעשיו יודוך אדוני כל מעשיך וחסידך יברך כל מעבודך יאמר ותך ידברו להודיע למדענך שומר אדוני לכל הנופלים ודוקם לכל הכיפופים אין כל אלה יסברו ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו פותח את ידיך ומצביע לכל חי רצון צדיק אדוני בכל דרך וחסיד בכל מעשיו קרוב אדוני כל קורא וכל אשר יתבעו באמת רצון ירם יעשה ואת שבת המשמע ויושיעם שומר אדוני כל הרע וכל הישם ישמיע תהילת אדוני ידבר ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד ואנחנו נברכיה מעתה ועד עולם הללויה כל תפילתי כדור לפניך מסת כפיים יחד ערב הקשיבה לכל שבעים על פי אלוהי ילך אתפלל
תציע בגילו מנורשך אלוהים, יכוננו ואיכנו, ירבן אמיתנו, סלע לדעת וארץ דרכך, בכל גויים ישועתך, יודוך עמים אלוהים, יודוך עמים כולם מזרוע ורדיו לאומים, כי תשבות עמים מישור, ולאומים בארץ עמכם, סלע יודוך עמים אלוהים, יודוך עמים כולם ארץ בני גולה, ואיכנו להם אלוהים לכם ולביאו כל אפסי הארץ. עלינו לשבח לנו לכל התן גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו בזוהי הארצות ושמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם לגורלנו, כעולם אדם שמשתחווים לה בברך ויראו שירנו משתחווים לפני מלך מלכי מלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא נותן שמיים ויוזל ארץ משה בקרוב שמיים שרת עוזו וגובה מרומים ואלוהים ובמון אחר, אמת מלכנו ואפס זולתו ככתוב בתורה וידעת היום והשבותה אל לבביך. כי אדוני הוא אלוהים שמים בארץ, תחת ונורא נקבל לך אדוני אלוהינו לראות נראה ותינוי ומזרח ועמים מן הארץ ויקראו כעדות וכן עולם וברוך שדי לכל בדי בשר יקראו שפנה הקדוש הקדוש הארץ יקראו אלוהו קדוש תבל כי לך תירא כל בית שבת כל אשר נכרעו ויפולו ויקבלו כולם את מלכותך ותמלוך עליהם מהרה לעולם ועד כי המלכות שלך היא ולמעט ימלוך לכבוד ככתוב בתורתך אדוני ימלוך לעולם ועד נאמר אדוני לפניך כל הארץ ביום ההוא אדוני אחד ושמו אחד. Voilà, merci. Nous avons terminé l'office de Mincha. Nous allons commencer sans plus tarder donc la lecture de quelques Teilim, puisque ce soir on se retrouve bien sûr pour la commémoration du Yom HaShoah, mais également pour rappeler la mémoire de deux fidèles de la communauté, Monsieur Emezrien, dont c'est l'anniversaire de l'année, et Monsieur Yaakov Lelouch. Donc c'est le mois, et donc également donc, ce soir. Donc nous allons lire quelques Teilim, les psaumes 119. Si vous voulez suivre en même temps depuis chez vous, eh bien donc c'est à la page 271 sur le Patar Eliyahu. Sinon c'est le psaume 119 sur les livres de psaumes. אשר בידו מחקרי ארץ ותועפות הרים לו אשר לא היה והוא עשה וביבשת ידיו יצא ובו השתחווה וניחא אני בך לפני אדוני עושנו כי הוא אלוהינו ואנחנו עמר איתו וצאן ידו איומים בקולו תשמעו אל תקשיב בכם כפרי וכיום עשה במדבר אשר ניסוני אבותיכם וחנוני גם ראו כבר עולי 40 שנה אקוט בדו ואומר עמדו אל לבביהם והם לא ידעו דרך הישר נשברתי באבי מילון אל מנוחתי אשר דרך הולכים בטובת אדוני אשר יוצא עדות וכולי מדרשו אבו פעמו אבלה מדרכה ונקו ותציבית בפקדיך לשמור מאוד אחרי יקונו דרכי לשמור חוקיך אז לא אעבוד ואביתי אל כל מצוותיך עודך ויושר לבב ולבדי משפטי צדקך אל חוקיך ישמור אל תעבוד יד מאוד במה ידע כנערתו לשמור כדבריך וכל ימידי ראשיך תשתגן מצוותיך בליבי צפתי מרתך למענו אפנה לאחור אתה אדוני המדני חוקיך בשפתי דיברתי כל משפטי פיך בדרך עדותיך עשיתי על כל הון מפיקודך ישיך ומרחותיך במקודך ישר לא שביע דבריך גמול על עבדך אחיה ושמרה דבריך עיני במידה נפלאות בתורתך גרנוכי בארץ אתה ממידי בתורתך גרסת נפשי בתאווה אל משפטיך בכל עת רערת זדים ארורים השוגים מצוותיך גם מערער באו כי עבדך נצרתי גם ז'ריה שמוסרים בנדבר ועבדך יצירה בחוקיך גם עדותיך שעה שמועה ינצח עשיתי דווקא לעפר נפשי חייני כדבריך דרך תפרתי ותענני למדי חוקיך דרך פיקודיך אלי ועשיך מפקודיך דע לפניו מפקודה קיימני כדבריך דרך שקר עשה ממני ולורתך חייני נראה אמונה בחרתי קוויתי דבקתי בעבדך אדוני עד לבישיני דרך מצוותיך אבות כי תרחיב ליבי אורן אדוני דרך חוקיך וצרת העקב ומיני וצרת תורתך ושמך חולל היד ריחני בנתי מצוותיך כיבוך הבצים היד ליבי אל אמותיך ואל בצר העבר עיני מרות שם ולך חיינים הקם לעבדך עמתך אשר ליראתך בחרפתי אשר יבותי כי משפטיך טובים הנה דרכתי פיקודיך בצדקתך חייני ביבוני חרתך אדוני שמרתך כמרתך ועיני חורבי דבר כי בטחתי בדבריך ואל תצא מפני דברי אמת מאוד כי משפטיך יחלתי בהשמרה כבודך תאמין לעולם ועד ותהלך ברך כי פיקודיך דרשתי ודבר בעבדך נגד מלכים ולא אבוא
הקדוש, ואשתע שמי מצוותיך אשר אהבתי ואעשה כפי מצוותיך. אשר אהבתי ועשיך מחוקיך זכור דבר לעבדיך לאשר התחלת לי זאת נחמתי בעוני כי מלאכתך חייתני זאבים והקדימוני עד מאוד מתורתך לא נטיתי זכרתי משפטיך מעולם אדוני בית נחם זנעך חסדים מרשעים עוזי תורתך תמירות היו לי חוקיך בבית מגורי זכרתי בלילה שמך אדוני ושמירת תורתך זאת הייתה לי כי פיקודך נצרתי חלקי אדוני אמרתי לשמור דבריך הבאתי פניך בכל לב עונני מלמדך השבתי דרכי והשיבה רגלי אל עדותיך חשיב לא התממדתי לשמור מצוותיך חברי רשעים ילמדוני תורתך לא שכחתי חטאותה ואקום להודות לה על משפטי צדקך חברני לכל אשר יראו כל שומרי פקודיך חטאיך לא ימלא הארץ חוקך למדני תורה עשית עם עבדיך אדוני כדבריך טוב טעם ונעל למדני כי מצוותיך האמנתי תראה מעניין שוגג ואתה אמרתך שמרתי טובת המתים למדים חוקיך יבלו עלי שקר דינים אני בכל לב טוב פקודיך דבש כחלב ליבם אני תורתך שעשעתי טוב לי כי עונתי למען ימין חוקיך טוב לי תורת פיך מהפזר וחשף ידיך עשוני ויכוננוני הבינני ולמד מצוותיך יראיך ירוני משמח כי נבדתך יחלתי לבבי אלוהים כי צדיק משפטיך באמונה עמדני נחמתך לנחמני כי אמרתך לעבדיך יבוני רחמך ויחי כי טובתך שועי יבושו זדים כי שגע עבדוני אני אסיע בפיקודיך ישובו לי יראיך ולא יהי לי תעלי ביתמי מחוקיך למענו יבוש כאן תעלי שועתך נפשי לדבריך יחלתי כלו עיני נשמי אמרתך למומתי לנחמני כי הייתי גדול וקידום חוקיך לא שכחתי כמה ימי עבדיך מתי תעשה ברודפי משפט קראו לי זדים צחוק אשר לא כתורתך כל מצוותיך אמונה שקרבת אפוני עדרנים כמעט כימוני בארץ ואני לא עזתי פיקודיך כחתך חייני ושמרה עדות פיך לעולם אדוני דברך ניצב בשמיים לדור ודור אמונתך כוננת ערב ותעמוד משפטיך עמו היום כי הכל עבדיך לו לתורתך שעה שועי אז עבדתי מעוני לעולם לא אשכח פיקודיך כי במחיתני לך לא יושיעני כי פיקודיך דרשתי לי גיבור רשעים לעבדני עדותיך התבונן לאכול תכלה תפקד לחברי מצוותיך מאוד מה אהבתי תורתך כל יום היא שיחתי מאוד ותחכמני מצוותיך כי לעולם לי מכל מלמד השכלתי כי עדותיך שיחה לי מזקני מתבונן כי פיקודיך מסרתי מכל אורח קליתי רגלי למען אשמרתם לשמור דבריך ממשפטיך לא סערתי כי הדרות הנמענים נתונך כמרתך מדבש ליבי מפיקודיך התבונן כצדיתי כל הרשע כנר לרגלי דבריך והוליתי ותשבעתי וקיימה לשמור משפטי צדקך נעניתי עד מאוד אדוני חיילים כי בריך תדבור פרצנה אדוני ומשפטיך למדני נפשי כאחד מתמיד ותורתך לא שכחתי נדמו רשעים פחני ומפיקודיך לא טעיתי נחלתי עינותיך לעולם כי ששונאי מהימן נתתי ליבי לעצמי חוקיך לעולם עקב שרפים שנאתי בתורתך אהבתי שטחי ומגיני אתה לדבריך יחלתי סור ממני ורעים ויצר המצות אלוהי שמחני כבודך ויחיה ואל תביא שני מסברי צעדני ואימי ושעה ושם חוקיך תמיד סלית כל שוני וחמים מחוקיך כי שקר תרמיתם שיגי משפטך כל בארץ לכן אהבתי את דרכך שמה מפרדך בשרי משפטך יריתי עשית משפט וצדק באת נכני לעושקי ארוב עבדך בדור לעושקי זדים עיני כי יחלו כשועתך נמרד עבדך יעשה עם עבדך כעבדך וחוקיך למדני עבדך אני עבדני ודעתך עת לעשות אדוני הפרו תורתך כנבתי מצוותיך מזמו מפז פיקודי כל שרתי כל אורח שקר שניתי בלעוד עבדך כן נסרת נפשי פתח דבריך יאיר מבטאים כפי פעלתי ושואלתי אהבתי פנה אלי וחונני במשפט לא אוהב שמך ועמי החן בימתך ואל תשת בי כל אבן פנני מעוסק אדם ושמרה פיקודיך פניך אם בעבדיך ולמדני את חוקיך ולגמאים ירדו עיניי על לא שמעו תורתך צדיק אתה אדוני וישר משפטיך ציווית צדיק עבדותיך ואמונתך מאוד ציוויתני גלעתי כי שכחו דבריך צוואי צירוף אמרתך מאוד ועבדך אהבם תעיר אנוכי ונגזה פיקודיך לא שכחתי צדקתך צדיק לעולם ותורתך אמת צרו מצות וצרוני מצוותיך שעה שומרי צדיק עבדך לעולם הבינני ויחי קראתי בכל לב ענני אדוני חוקיך אצור קראתיך ושיעני ושמרה מצוותיך קידמתי בנפש בשבע
לדבריך יחדתי קדמו עיניי השמורות עשייה בלמדתך קולי שמע מחדיך אדוני מלפניך חייני תעבורות וזימה מתורתך רחק וקרוב אתה אדוני בכל תורתך אמת קדם ידעתי מעדותיך כי לעולם יסדת אמרי עוני וחדצני כי תורתך לא שכחתי רי בריבים ועלני לאמרתך חייני רחוב וישעים ישועה כי חלקך לא דרשו בחמך רבים אדוני כמשפטך חייני רבים עופרי בצרי מעדותיך לא נתתי ראיתי בוגדי בית קוטעת אשר אמרתך לא שמעו ראה כי מפקודך אהבתי הנקתך חייני ראש דברך אמת ולעולם כל משפט צדקך שרים ודפוני חינם ובדך פחדי ביסס הנוגע למאודיך כרוצה שואל רב שקר שנאתי בתעבה תורתך אהבתי שבע ביום היללתך על משפטי צדקך שלום רב לא אוהב תורתך ואלם ומכשול סיברתי שועתך אדוני ומצוותיך עשיתי שומרה נפשי עדותיך ואוהבי מאוד שמרתי פקודך ועדותיך ככל דבריך נגדך תקרב בינתי לפניך אדוני כי דבריך בינני תבוא תחילת מפניך כי מטרה בצלני תבעל שפת התהילה כי תלמד את חוקיך תענה שומעים רתך כי כל מצוותיך הצדק תהי ידיך לעודוני כי פקודיך בחרתי דרכתי לשמעתך אדוני ותורתך שעשוע תהינה תחי נפשי תועלך משפטך לעוזרני תעיתי כסא עובד וקשבתך כי מצוותיך לא שכחתי יושב בסתר עליון בצל שדי תלוני, אמר אדוני מעשה מצודתי לא יפתרו כי הוא יצא מפח יקוש בדבר אבות יצא ותקדח כנפר תחסה צינה וסוחי רעה מיתו ופח תחסה ופלומה מדבר באופן יהלו מכתב ישות צהורי מכל בצדך אלך ובוזנך לך לא יקדש רק ביניך דוד לשלום הרשעים נראה כי אתה אדוני מעשי עניין שמת מעונך לא תעונה אליך פעם ונגרם מקרא ואוהליך כי מלאך מצב אליו לשמורך בכל דרכיך תריסתך פן תגאול באבן רגליך שחם ופת תינובות ימוס כפיר ותקום כביחשב ואפלתי וסגבות ידך שמי יקראני מעיניהו עמו אנוכי בצרה חלץ ובכבדהו עורף ימים משביעהו והרימו שועתי והרימו שועתי. Nous allons dire quelques mots לעילוי נשמת הנפטרים. לעילוי נשמת, évidemment, toutes les personnes dont on rappelle ce soir la mémoire à l'occasion donc de Yom HaShoah, tous ceux qui ont bien heureusement un nom, même s'ils n'ont pas toujours de sépulture, et rappelons bien sûr les Nishmat Yaakov Ben Shimon Lelouch et les Nishmat Emezriel. Nous sommes dans la période de la Séphirat à Homer, des décomptes de Homer. Nous savons que c'est une période qui revêt donc un caractère de deuil, d'affliction, période relativement difficile. Si on rajoute évidemment dans la période de confinement que l'on vit, puis les angoisses, puis les incertitudes, c'est vrai que c'est une période qui est encore plus lourde. Mais la Gemara nous pose la question de savoir pourquoi est-ce que cette période est une période austère, pourquoi elle est considérée comme une période de deuil. La raison principale, c'est parce que les Talmidim, les élèves, les disciples de Rabbi Akiva, comme le dit le texte, Onahagu, Kavod, Zevazé, ne se sont pas comportés avec respect, si on peut dire, eh bien, les uns envers les autres. Alors, il évidemment n'est pas Talmid, n'est pas élève de Rabbi Akiva qui veut. C'était des sommités, c'était des très grands maîtres, c'était des très grandes pointures. Et malgré ça, eh bien, malheureusement, une épidémie les a décimés depuis le lendemain de Pessah, si on peut dire, et comme dit la Gemara, jusqu'à Pros Hatzeret, c'est-à-dire jusqu'à une partie un peu avant Shavuot. Nous savons qu'avec le calcul et des comptes, cette épidémie a cessé à l'Akba Omer. Il est intéressant, évidemment, de faire le parallèle. Nous espérons que notre épidémie, celle que l'on connaît depuis un moment, qui est une épidémie mondiale, de grande ampleur, de grande envergure, eh bien, ça sera également, nous sommes dans le déclin, espérons que ça va se poursuivre, et que à l'Akba Omer, eh bien, pourquoi pas voir un clin d'œil, et qu'à l'Akba Omer, ça soit terminé ou presque terminé, et qu'on puisse à nouveau, eh bien, nous retrouver dans toutes les différentes occasions. Le Talmud nous dit qu'effectivement, donc, ces disciples
eh bien, étaient des grands maîtres, mais ils ne se respectaient pas. C'est vrai que c'est pas facile à le dire, à l'exprimer, ils ne se respectaient pas. Alors, bien sûr, à leur échelle, à leur mesure. Même s'ils étudiaient, même s'ils étaient des savants, des érudits, eh bien, Dieu a voulu leur dire, la Torah c'est bien, mais d'abord, comme le dit les Pirkei Avot que nous lisons en ce moment, eh bien, Yafa Torah im derech eretz. La Torah est bien avec derech eretz, c'est-à-dire avec le respect, avec un bon comportement. Sinon, ce n'est pas nécessaire. Comme si Dieu nous dit, je n'ai pas besoin finalement de votre Torah si elle n'est pas assortie d'un comportement exemplaire. La Torah est là pour nous indiquer le bon chemin, le droit chemin, pour nous élever, pour nous parfaire. Et si nous n'utilisons pas cette Torah pour avoir un comportement exemplaire, eh bien Dieu nous dit, je n'ai pas besoin. Et ce qui fait que, malheureusement, eh bien, la situation était extrêmement difficile, puisque les élèves de Rabbi Akiva étaient les grands maîtres de l'époque, étaient ceux qui enseignaient la Torah également, l'ont reçu de Rabbi Akiva, mais l'enseignaient également. Et malgré ça, eh bien, ils ont été décimés. Il faut savoir que c'est une période qui a été extrêmement difficile à cette époque, c'est-à-dire qu'il y avait une grande inquiétude au niveau de la communauté de savoir qui allait prendre le relais de ces 24 000 élèves, de ces, comme dit la Gemara, ces 12 000 couples. C'était des couples d'élèves, puisque vous savez que l'étude se comprend dans la Chavruta, c'est-à-dire dans le partenariat d'études. Il faut être deux, au moins, pour pouvoir bien étudier et porter la contradiction. Et donc, la situation était extrêmement difficile à cette époque. Heureusement, avec l'Akba Omer, cette épidémie a cessé, mais il fallait tout reconstruire. Il fallait tout reconstruire et Rabbi Akiva a dû reconstruire en faisant appel. Il a trouvé 5 nouveaux disciples à partir desquels eh bien, toute la Torah que nous étudions nous jusqu'aujourd'hui eh bien, est repartie. Parmi lesquels il y avait Rabbi Akiva, Rabbi Shimon Bar Yochai, il y avait Rabbi Meir Balanes, il y avait Rabbi Nehemia, Rabbi Yossé. Voilà, donc ils étaient 5 qui ont fait repartir, si on peut dire, l'étude de la Torah. Mais tout ça pour nous dire que, alors que nous sommes également eh bien, dans la paracha de Tazria, le Metzora, que nous sommes appelés à lire chacun malheureusement individuellement encore pour l'heure, bien, et non pas en communauté, dans le Sefer Torah, pour l'instant, dans ce temps de confinement, eh bien, il est question également donc, de médisance. Il est question de motsira, c'est-à-dire sortir du mal parler, ne pas se respecter. Et ça, c'est vrai que c'est une faute extrêmement lourde, extrêmement difficile. Le Midrash raconte que, quand bien même on parlerait pour le bien de son prochain, ben ça sera toujours mal perçu. Il n'est pas bon de parler, et c'est pour cela que nous sommes finalement en confinement. Je faisais allusion à la paracha de Tazria et Metzora. Celui qui est atteint par la lèpre, c'est que, comme on l'a dit, il parlait mal. Et le texte nous dit à la suite, Mirhutz lamachadne moshavo. Badad yeshev, il doit s'asseoir tout seul, il doit vivre tout seul. Mirhutz lamachadne moshavo, sa place est en dehors du camp. Donc il était isolé, on dirait aujourd'hui, il était confiné. Pourquoi? Plusieurs raisons. Parce que d'abord, il était frappé d'impureté, puisque le Metzora, le lépreux, était frappé d'impureté, mais également pour qu'il puisse réfléchir. Il est enfermé, un peu comme quelqu'un qu'on enferme dans des géoles, dans des prisons, pour qu'il puisse réfléchir un petit peu sur les raisons qui l'ont mené jusqu'ici, qu'il puisse se livrer à une introspection. C'était le cas du lépreux. C'est notre cas. On peut considérer aujourd'hui, alors que nous sommes confinés, nous avons plus le temps de réfléchir, de penser, de nous livrer à une introspection, de voir peut-être qu'est-ce qui nous a mené, c'est l'occasion de faire également un examen de conscience. Tout un chacun a une raison de penser que ce confinement peut lui apporter du bien, ou que de ce confinement, du bien peut sortir. Certains ont retrouvé leur famille, certains ont retrouvé leurs conjoints, certains ont retrouvé leurs enfants, certains ont retrouvé de la sérénité, certains ont retrouvé le temps de se retrouver eux-mêmes. Chacun a effectivement quelque chose à tirer de cela. Mais pour revenir à cette période, qui est une période donc de deuil, parce que
et c'est la raison principale, de grands maîtres ne s'étaient pas respectés, ne se respectaient pas mutuellement, eh bien, comme je vous le disais, même si on devait parler, et l'histoire qui suit est extrêmement parlante à ce sujet, de parler à une personne, de mal le faire, eh bien, ça peut produire du mal, ça peut effectivement produire la colère. On raconte que la mère du prophète Shmuel, qui s'appelait Hana, qui est très connue à travers notamment sa prière, que certains récitent tous les matins, eh bien, elle avait une sœur qui s'appelait Pénina. Pénina avait, elle, 10 enfants. Elle a eu 10 enfants. Alors que sa sœur Hana n'en avait pas eu. Pour la soulager, pour la calmer, le mari de Hana, qui était un prophète, qui était quelqu'un de grand, qui s'appelait Elkana, il lui a dit « Allô, Anochi, je vaux les 10 enfants qu'a eu ta sœur. Donc, en m'ayant en moi, tu as du mérite, toi, Hana. » Et donc, nos maîtres nous disent que Hana était apaisée à travers cela. Okay. J'ai un très bon mari, eh bien, il dit qu'il peut m'apporter, entre guillemets, même si c'est jamais exactement la même chose, eh bien, l'équivalent de 10 enfants. D'accord. Mais Pénina allait voir sa sœur Hana, comme ça on nous raconte, et lui disait, il faut que tu aies des enfants. Alors bien sûr qu'elle le faisait pour le bien. Nos maîtres nous disent qu'elle allait la voir, non pas pour lui dire, moi j'ai des enfants et toi tu n'en as pas. Elle allait voir sa sœur pour lui dire, il faut que tu pries, jusqu'à ce que tu aies des enfants. Donc regarde, en lui disant, ben, moi j'ai 10 enfants, ils vont au Talmud Torah, ils étudient, ils grandissent, et toi alors qu'est-ce que tu as laissé, qu'est-ce que tu vas laisser? Alors c'est vrai que ce sont des propos qui sont difficiles à entendre pour une personne, pour une femme qui est stérile, qui n'a pas d'enfant. Et donc, elle pleurait à chaque fois que sa sœur venait la voir. Un jour, elle a suivi quand même le conseil de sa sœur Pénina, et elle a suivi son mari, Elkana, qui allait donc dans le temple de Shiloh. Elle a été priée, c'est là que l'on retrouve ce passage qui fait également l'objet d'une haftara et qui est lu tous les matins. Donc, dans l'introduction de la Tefila, qui est Matit Palel Chana, une prière extrêmement poignante, d'ailleurs à partir de laquelle beaucoup de lois de la Tefila sont extraites. La Gemara nous dit dans le traité Brachot à la page 32, nous dit qu'on apprend de Chana comment on fait l'Amida, on apprend de Chana qu'il faut lire tout doucement, juste remuer les lèvres, on apprend de Chana certaines choses, etc., etc. Donc c'était une prière extrêmement importante. Il se trouve que Chana a finalement été exaucée. Elle a été exaucée. Mais, lorsqu'elle est tombée enceinte et qu'elle a eu son premier enfant, qui elle a eu d'ailleurs, parmi les 5 enfants qu'elle a eu Shmuel, le prophète Samuel, dont nos maîtres nous disent qu'il est équivalent à Moshe et à Aaron. Comme on le dit le vendredi soir, Moshe et Aaron ou Shmuel et Goreshem. Il était l'équivalent tellement il était grand, un grand prophète, le prophète Samuel. Malheureusement, lorsque le premier enfant est né, la sœur de Hana, Pénina, a perdu 2 enfants. Ce fut un drame. Lorsque Hana est à nouveau tombée enceinte pour le 2e enfant, et quand elle a accouché du 2e enfant, sa sœur Pénina a perdu encore 2 enfants. Lorsqu'elle a accouché du 3e enfant, parce qu'elle en a eu 5, eh bien sa sœur Pénina a perdu encore 2 enfants. Lorsqu'elle a eu le 4e enfant, malheureusement sa sœur Pénina a perdu encore 2 enfants, ça faisait 8. Il lui restait 2. Lorsque Pénina a vu que Hana est tombée enceinte pour la 5e fois, elle lui a dit « Excuse-moi. Excuse-moi de ce que je t'ai dit. » Elle avait déjà bien compris, mais c'était pour le bien que je t'avais dit. Donc, excuse-moi vraiment. Hana lui dit « Bien sûr que je t'excuse. Mais, pour préserver la vie de ces 2 derniers enfants, Pénina a dit à Hana « Je te les confie. Ils sont à toi. Je ne veux pas qu'il leur arrive un malheur. Ils sont à toi. » Et donc, ce qui fait que dans le passage, il est écrit qu'il y a Tachima, que Hana a eu 7, en réalité elle n'a pas eu 7, elle a eu que 5. Parce qu'elle a eu ses 5 à elle, et les 2 qu'elle a adoptés de sa sœur Pénina. Qu'est-ce que veut nous dire cette histoire? Il y a ici quelque chose à véritablement attirer à la réflexion. Bien sûr que Pénina était une grande dame, bien sûr que Pénina voulait le bien de sa sœur Hana, c'est pour ça qu'elle allait la voir en lui disant il faut que tu aies des enfants.
C'est regarde, moi j'en ai, et puis il me prend satisfaction. Je sais que tu peux en avoir, mais tu as besoin de prier. Peut-être que tu as besoin de prier. La Gemara nous dit dans le traité Yevamot que pourquoi est-ce que les matriarches ont été tour à tour stériles? Pourquoi est-ce que Sarah était stérile à un moment? Pourquoi est-ce que Rivka était stérile à un moment? Pourquoi est-ce que Léa était stérile? Pourquoi est-ce que Rachel a été stérile? Et d'autres tzaddikim ont été stériles. Parce que Rafet Hashem Be'etfilatam Shel Tzadikim, parce que Dieu a la tefila des tzadikim. Et donc, bien sûr que Pénina a dit à sa sœur, en priant tu peux avoir des enfants, mais elle l'a fait pleurer. Mais elle l'a fait pleurer. Et donc ça lui a coûté extrêmement cher à Pénina. Elle a perdu pratiquement tous ses enfants à cause de ça. Donc, c'est pour nous une réflexion. C'est pour nous, effectivement, donc, une leçon de savoir comment parler. Si déjà, quand on va parler et qu'on froisse une personne pour rien, eh bien, pas pour rien, pour le bien là en l'occurrence, eh bien c'est très mal pris, c'est très mal perçu, et la sanction peut tomber à plus forte raison. Nous autres qui parlons pas pour le bien, pour critiquer, pour casser, pour annuler, pour nous faire remarquer, tout simplement, à plus forte raison que combien on devrait, dans cette période de confinement, dans cette période de teshuva, dans cette période d'introspection, combien on devrait effectivement donc revenir et réfléchir et nous livrer à une pensée, une introspection pour arrêter cela, parce que c'est tout l'objet finalement de cette période de deuil, c'est tout l'objet de la paracha que nous allons lire Shabbat prochain, Tazéa Metzora, l'isolement, le fait de mal parler, le fait de ne pas se respecter, le fait que les talmidim de Rabbi Akiva étaient des grands et qui ne sont pas fait respecter. Donc, plutôt que nous critiquer, plutôt que de parler, eh bien essayons de voir comment on peut aider son prochain. Le Rabbi Lubavitch disait, le Beth Amikdash, le temple a été détruit à cause de la sinatrine, à cause de la haine gratuite, eh bien il ne sera reconstruit que grâce à l'amour gratuit. De l'amour gratuit. Nous, peuple d'Israël, nous, nos frères et sœurs, on doit se respecter gratuitement parce que nous sommes frères. Un peu comme on aime son frère parce que c'est mon frère, on aime sa sœur parce que c'est ma sœur, eh bien j'aime mon prochain parce que c'est mon frère. Comme il est écrit, eh bien tu aimeras ton prochain comme toi-même. Par ailleurs, il est écrit Achicha, ton frère, celui qui est membre de ta famille, de ta communauté est ton frère. Donc, aimons-nous, cessons de nous critiquer et évidemment, nous en sortirons forts, nous en sortirons grandis de tout cela et espérons très très vite que avec l'Agba Omer, avec cette période, eh bien, que le confinement passe et qu'on puisse se retrouver tous ensemble autour de nos activités, dans les synagogues, pour pratiquer à nouveau les mitzvot, qu'il est difficile de voir comment les rues sont vides, ici ou en Israël, comment les synagogues sont vides, comment les activités sont réduites à la plus simple expression, y compris les activités juives, et que ce soit les Brit Mila, c'est en catimini, comme pendant les périodes de guerre, que ce soit les mariages, alors on n'est même plus dans la période de mariage, c'est interdit maintenant, mais ce qui avait lieu avant Pessah, c'était en catimini. Malheureusement, on doit déplorer beaucoup de morts à cause de cette épidémie. C'est également de manière expéditive, sans la tahara, sans la toilette, c'est pas une situation. Ça ne peut pas durer, ça veut bien dire quelque chose, et nous sommes tous invités collectivement à réfléchir autour de cela. Voilà, que ces quelques mots soient les Nishmat, tous les Korbanei Shoah, toutes les victimes de la Shoah, les Nishmat, M. Israël, dont c'est l'année, et les Nishmat, M. Yaakov, le louche, dont c'est le mois, qui prient de là où ils sont, qui intercèdent auprès d'Akadosh Baruch Hu pour notre salut, pour le salut de la communauté, et que leur mérite rejaillisse sur toute la communauté. Amen. Toda Rabba, merci. Nous allons passer à présent donc, la parole au président de la CI, qui va nous dire quelques mots à propos donc, de Yom HaShoah.
Mes amis, d'abord un grand merci à Monsieur le rabbin pour ce Vartora plein d'enseignements. Vous pouvez remarquer derrière moi qu'il y a 6 bougies qui sont allumées en souvenir de nos 6 millions de morts. Et je voudrais dire quelques mots sur cette journée de Yom HaShoah. Nous vivons depuis quelques semaines des moments qui viennent bousculer notre vie et qui nous conduisent à être confinés, pour ne pas dire enfermés chez nous, éloignés de ce qu'on aime, sans contact les uns avec les autres. Notre synagogue est fermée et notre communauté ne peut se retrouver dans la prière et dans ses activités. C'est difficile pour chacun d'entre nous. Mais alors, que dire en ce jour du souvenir où nous commémorons Yom HaShoah, cette journée en mémoire de la Shoah? Peut-être qu'aujourd'hui, plus qu'hier, nous pouvons prendre conscience que ce que voulait dire être privé de liberté, empêché de travailler, de sortir, de se mêler aux autres, ce que voulait dire vivre en paria, de se cacher, de risquer sa vie pour aller chercher quelque nourriture. Anne Frank a écrit dans son journal le 24 décembre 1943 « Quand quelqu'un vient de l'extérieur, les vêtements pleins de vent et le visage encore froid, j'ai envie de me cacher la tête sous les couvertures pour ne pas penser. Pour ne pas penser, quand aurons-nous le droit de respirer l'air frais? Tu peux me croire, quand on est enfermé pendant 1 an et demi, certains jours, on en a assez. Faire du vélo, danser, siffler, découvrir le monde, me sentir jeune, savoir que je suis libre, voilà à quoi elle aspire. Anne Frank n'a pu vivre cette vie, tout comme 6 millions de Juifs assassinés dans les camps d'extermination, sans sépulture, sans la moindre prière. Alors, plus de 70 ans après, quelles que soient les circonstances, nous devons nous en souvenir, toujours et encore, car rappelons-nous cette terrible parole d'Elie Wiesel, le bourreau tue toujours 2 fois, la 2e fois par le silence. Il nous revient de dire, de redire, que ce crime sans nom ne peut être effacé. Il est de notre devoir de combattre ceux qui nient cette page de l'histoire. Nous devons transmettre ce devoir de mémoire à nos enfants, à nos petits-enfants, pour que jamais ne tombe dans l'oubli l'innommable de la Shoah. Ces 6 millions de Juifs n'ont pas eu de sépulture, mais ils nous demandent de leur redonner un nom, une existence spirituelle. Ils doivent continuer à vivre dans nos cœurs. Pour eux, mes amis, nous allons passer à la lecture des noms qui sont inscrits sur le marbre à l'entrée de la synagogue. Avant, je voudrais voir juste quelques mots pour vous, membres de notre communauté. En ces temps difficiles, une chose est importante, prenez soin de vous, prenez soin de votre famille, pour que nous puissions tous nous retrouver très bientôt, tous ensemble dans notre synagogue, et que nous puissions ensemble continuer notre vie de juifs dans ce lieu qui est votre lieu, qui est le lieu de la communauté. Un autre petit message, j'en profite puisque nous sommes en direct. Vous pouvez toujours téléphoner aux membres du bureau président si vous avez quelques soucis, si vous avez besoin de quelque chose. N'hésitez pas, on essaiera de faire de notre mieux pour que chacun
puisse vivre ce moment douloureux le mieux possible. Que l'Éternel nous protège. Mesdames Simone Elie, Hélène Epstein, Edwige Galec, Saloméa Galec, Dina Garber, Hélène Gluckstein, Yvonne Gaucho, Esther Odara, Marguerite Kopilev, Esther Koplovitz, Sarah Koplovitz, Korb, Sophie Kornblum, Suzanne Kravetz, André Lévy, Marthe Lévy, Simone Lévy, Sarah Lévy, Philiba, Marguerite Podorowski, Catherine Rachowicz, Rosenbaum, Veuve Spira, Alice Spira, Lily Tobias, Trompetteur, Betty Trompetteur, Henriette Vélin, Rachel Veil, Hélène Veil, Anna Zilberberg, Jean Lachter. Messieurs Aaron Brisac, Joseph Eisenbusch, Albert Elie, Albert Epstein, Isaac Feller, Michel Fresco, Joseph Galec, Alexandre Galec, David Gluckstein, Simon Gluckstein, Maurice Gotcho, Bernard Gotcho, Claude Gotcho, Adrien Guggenheim, Jacques Gerfinkel, Isaac Odara, Isidore Odara, Raoul Jacob, Julien Korb, Dr Korb, Henri Koplowitz, Kopu Koplowitz, Henri Kravetz, Simon Kravetz, Joseph Lachter, Armand Lévy, Lucien Lévy, Hector Lévy, Lina, Joseph Morcel, Abraham Neidich, Philiba, Jules Podorowski, Raboutz, Aaron Rachowicz, Nissim Saban, André Salomon, Charny Salomon, Siegfried Tobias, Abraham Tornapulski, Raphaël Veil. Prière du Malais. Oui. Ashkava et prière de Malé Rachamim, Tov Shem Shemet Tov, jamais que c'est que la Adam, il y a les Hasidim Bechavod, il y a les Mishkotam, il y a les Tahat Kanfa Shechina, במעלת קדושים וטהורים כזועקי המרים הקדש מקרפשה הקדשה ויזסו שוכן מעונה וכו לכתבה לחיי העולם הבא שם תאמנה מהידה דבר שמתו בעזריאן וגם השמתו ויעקב וצמוד ללוש שהיום בגודל של הרוח אדוני תנחנה מגן העדן כמו אשר בחמה ימון עליהם וילווה עליהם השלום והמשכבה ויהיה שלום כי נרתיב יבוא שלום ינקו גם הם יכול ויסלחו עמם בכלל הרחמים והסליחות וכן יהי רצון ונאמר אמן. אל מלא רחמים, אל מלא רחמים שוכן במרומים המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה
נשמת קורבני השואה ועל הזכרת נשמתם לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים ויצרור בצרור החיים את נשמת אדוני